yassam. Gumruk komishini abeh yanih yan kattaatalay bool baxra 19 milyen yayyaaqin diiqah yanih yan kontorbandi dhuwwaytitti bireeh yanimi siddigen. Qafarra kaakyakay qawwalaylah ossoodih makkaabiyo kee maaciddi kibaalissoh komishini kobah isseluy kilbatti rasukuy erebti daqaralay daddos seftenet kee sissik maaciddi qoklutuy 19000 kamuy akkeh yan maraxatun. Qafarakay mangaafarra teemah televizhini kiine kattattahtanto kuboy, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hadxuuku yabbuk sugteenim daagi masxassay daagaddafako tuffanasiini gaxeyo daagulluk sillihtaniyo Idriisi Maxammadam. Gumruk komishini abeh yanih yan kattaatalay bool baxra 19 milyeni tayyaaqin diddah tanih tan kontorbandi dhuwwaytittey yibbireeh yanimi siddigem. Adaaq barraddafkotu Maxammad Sekko nehdayo selem. Gumruk komishini abeh yanih yan kattaataluy bool baxra 19 milyoni birriki dagat tayyaaq duddah tanih tan kontorbandi duyyeyay yibbireeh yanimi qaddoysem. Agdabarso halsak 10 nammayak qimmis hanamay ilaa 10 baxar fanah baksugeh yanih yan kattaatalay bool baxra 19 milyoni birrik dagat tayyaaqih tanih tan kontorbandi duyyeyay yibbireeh yanimi siddigem. Tama yibbireeh yanih yanin duyyak addatay bool morooton kee ferey dimmoy 9 milyonuy qulak sugteh tan duyya akakkinnih tanim kee 30 kee baxaray dimmoy 2 milyoni birri takkem kaaduy awaq sugteh tanih tan kontorbandi duyya akakkinnih tanimi yasxassem. Kalahay tama duyya addatay barabar saleh tanih tan sartanay macaadini seragleley laxay elektroniks masnaqitite kee bunay duwaatay makaahinil han bilqaak xarbi silaaxiteetay gaatay seenam taskirsiiseh tanih tan dorogitey maaqus saliidiy barabar saleh tanih tan baaruh addah laqquqa eddegeytim tamay qaddoysem. Kontorbandi duyyeyay gumruk komishinih Mihrat Lelay federal polis kee rakaakayte polisi ummatta dagortiisi talluk abeh yanih yanin angoyyal taftiishiy qussitteetalay yibbireeh yanih yaninim kee tama duyyeyay tabisakay sugteh tanih tan baxar takkeh tanih tan marittee kee konoy yakkeh yanih yan makaahini lowsis gubateh yanih yaninimi qaddoysem. Tama kontorbandi angoyyi bisu elle koraakori saggirah yanimiley baaru qidaddol kaddah yanih yan taqbiikatay saggeytimaamak ugutaakay taamay gumruk komishinil xabikahay barabar saleh tanih tan dagorti ummatta gabahagle edde anukoy kontorbandi akah soolannahay maxalan faddimtah tanimi gumruk komishini qaddoysem. Qafarra kaakyakay qawwalaylah ossoodih makkaabiyo kee maaciddi kibaalissoh komishinih kobah isseluy kilbatti rasukuy erebti daqaralay daddos seftenet kee sissik maaciddi qokolutuy 19000 kamuy akkeh yanih yan maraxatonu diiqeh yanih yaninimi warsen. Adaaq barraddafkoti Axmad Adan Caasir Mico nehdayo selem. Qafarra kaakyak qawwalaylah ossidih makkaabiyo kee maaciddi kibaalissoh komishinih kobah issol kiblatti risiidintok erebti daqaral daddos seftenet kee sissik maacidda 19000 daga takke ummatta xatti maggeytin tamay yasxassen. Erebti daqaralakku geytimah yan maaciddi qokol ayyuntah elle faddintannal qadaalatal keefo kakabak ayyunti maqennal kee wadibi taggeytintah tanim yaabisneh nan ayyunti eddaadi sittallaklahannalay tasxassem. Burrik 12 kiilo beyanum nunti namaluy. Qadasak kiilo kee qaday, zeytiki kaadu nus litir. Tonala kaadu tonal sinam maadisaana bahta kaadu WFP fooxatak tanih tan mari baha xarga makkalakalilih tamaate. To marinki hanuku maqennal mekeleheni gaba kalana nin nawda xaddolu neh mekelana sinam mekelah nableh nekkalah tanawdo dihimma. Kadda maqennal mekelah nableh macna. Numuluy 12 kiilo. Qadasay kiilo kee qaday. Zeyti kaadu ritili. Tonala ma gibbi kafalo bissehenihi, tamanna nehehenihi. Neh tam xuweh tanih tanimi, qadaalata kamannal bural hayyehenihi henikkaha. Taqabih tumatan macnaha, ummatta xayyo gambikenihi yan taqabi. Bahtah tanih tan dirijit maqenna neh bahtah. Wo neh xehni tan ummatta kaadu maqenna neh taxeh. Doolat maqe mablal neh bahtah. Akkel kaadu maqennal kurrusunna. Shukri Allah yak. Burri neh baahanahay, geynahay, Qaffara gabahka geyne. Wakay kaadu kurutetti etekkeki, o elle faddintah taninnala, abaanah akak. O 12 kiilol kura wakay kaadu. Numuk buram marakkinnanih gidi. Birsin kaadu. Kiilo kee qadal kurara numtin xankalay. Beetesib akkuk suginnanih gidi. Alxamdulillah Rabbil caalamiin. Maqenna neh xehni. Qadasakaay kiilo ke qadal nuntin cankan neheceenih, macinnan neheceenih ta ha kafal. Maacidda ha kafala fereha laddaay neheceenimi. Ohoq dumala macnah taqabiteta sugteh himmaya maaqune imminti kek akke fanaha. Taama macinna lagedda numulu 10k namma kiilo yeceen burriki qadasa kiilo ke qadaay, zeetiki ritil qada yeceeni. Tonna herebtidda qaarak saqaay buqure ke ginug gaddih kutbeh Bucak Cawwal Ayla Akkalalu ke maaciddi kibaalissoh taama gerseyniyan Gifta Muusa Gaqas iyyemihi herebtidda qaararakaakak Cawwal Ayla Akkalalu ke maaciddi kibaalissoh kumishini koobaahissolakkuk geytima sissik maaciddi cokoluy Cawwal Ayla Akkalalih Mihrat Leelalluk cattimak elle faddintana ayyuntah ke faanamih taamomi diggosak geytimaanama yescessem. WFP caddun takkeh tana catottay bulul uhtamaatetani, aw fere hayto haddah imeeteh an bulul catottatani. To 2011-10 namma takkeh tanummatta sissik catottat cattinta. 4200 ke tiya takkeh tanummatta kaadu inunti ke calaaqa caddibnala nutritionit cattinta. Itta fana gaxissa nahna wacdi 19000 daga takkeh tanummatta cattinta. Qadaala wagin nahna wacdi qadaalata macna nahnu kaaduku kattatnahay mattacaynu arax kahematen innih tiya seexo kena habbahayna. To seexo kala kalenketi ana heni wacdi keef kena hayna mihtaama bana. Burriki 10k namma kiilo nuntinamol nace. Qadasaka kiilo ke qada nuntinamol nace. Zeyti kaaduku litir qada nace. Keefo tonnal takke. Erebtidda qaara 2011 ummatta sissik maaciddo cokolot cattimak geytinta inunti ke calaaqan maaciddat tonna 4200 takkeh tanummatta cattimta sittat erebtidda qaaral 19000 daga takkeh tanummatta cattimak geytintah tanimi erebtidda qaarak saay ke salaam kutbeh Bucah Saqalaay Daqaarak Awlaytuyan Gifta Maxammad Darsaay caddoosem. Daqaar caddolu WFP ikkatuk takkeh tanih tan cato mece caddol tanih iyyaanamaay barsaluku affar caynatal takke, sayyo ke calaaqa akkatuk takke, hinnammay kaadu leytay doola akkatuk takke, ayyunta caddol kaadu WFP baabtah tanih tan cato kaadu ayyunti akah geyah yeninne caddol kaadu takke hi iyyaanamaay. Tohi ana heninimi daqaar caddolu cokol caddol tamaateh tanih tan burri inki numu geyam faddintah tanih tan ceelo kaadu geyaha iyyaanamaay burri tekkeki hinnammay kaadu qadas tekkeki bara barsaluku zeyti tekkeki tah inkihi ayyunta kahelle guftah taninnih gersitli ayyunta gufa geytintahay tamaateh tanimi mece caddol tanih iyyaanamani daqaari caddol. Samaralogi magaala caddoluy gitaak iirohuy disakaay geytimaanah yanin Carwalaay maacatta biyaanamih taama cimmiseenih geytimaanah yaninimi Samaralogi magaalaha diinisoyti siddigem. Adag barra dafakootuy udikinnih Maxamed Seko nehda yeselem. Samaralogi caddoluy gitaak iirohuy disakaay geytimaanah yanin Carwalal maacatta gedaanamih taamomi cimmiseenih geytimaanamaay Samaralogi magaalah diinisoy caddoosem. Samaralogiyakaay salaam keesaay maktabakaay saqalah yanihan Gifta Cabdu Ciisay iyyaamahay baadotuy gita maalinoh tanih tan disneenaay bardite haddat kaynunuk iirohuy dallalti gabatay akuk sugteh tan disneenaay soolisonuh makaadu dissimakaay maacatta biyak geytimaanah tan hadxugu yascassem. Baadotu mannaha warar ilaa manggoh tanih tan baado bar dallaalaki fanah gaxeh yanihan marixeetay tuh higgiyoy kaksinnim baado taximih tiyat culteh tani garcinuhu cusbah yaniha wacdi wohu elle nabalu dicnennala nanu gibirhay likka hadissa haynihi wu kumutek hi cimmisnehnehnennan taamal cusba udduri haddatay wu taama bagu cawellinanimi hadx nibbidehnenam uma beniti dabba hayne higgi guba culusneh yana higgi guba culusneh higgi gubateni ken cadali ara haddayussa haynihi cadali macatta ken gedak geytinnahi yanamay naarsi marinti biddimeh macnaha dallaalay baadu oksarra maxtab sinih bixsenno fiqaad sinih kak massoysenno hadxuku wonna heni heni hammara wonna heni heni hammari bixsenno yehi sinamah tasfaxi baadu fada heni heni hammari wokkedde garxitam. Woh tu magaraxtinah hiyyaanam. Samara fooytimah kaay kallaytoh sa'alah yinihyan gifta Maxammad Borritoy Samara fooytimah addalaay akku geytimtah tanihtan gaynuunuk uroh yanihyan gitalaay carwa disa kaay geytimanah yanihiyyal 12,020 hektar takkeh tanihtan baaɖol gitmalino disneenah abak geytimanal cemmoh addah maacattooti beyaanam cemmiseenih yaninim kee tamah disimteh tanihtan makaadoy tama gitamalinol takkeh tanihtan disneenay gaynuun gital akah tan debbinnah abilemiy tannah haɖxukuy yasxassem. Samara loogi akki Samara footimeh magaalaka Samara kaddal takkehtan gaynuun sinnah disintahtan higgooti wararaaya kalalluhu disnehiy woo komite xaddol kattaatanahay abay tonbullehtan baaɖo higgooti disak sugenihyan hektaarala 20 ilaa 10,000 takkehtan hektaarala higgooti taamaneh akkuk sugteh too taamak saacisak geytinna yaanmaway. Kaarta alle wayt baaɖo hinneya kaarta lehiyawwaka faddimahan disneh fikaaɖammay tutani gaanuun yanihiy woo gaanuun kibe annunna raxlani sinama raxtabe annah gaanuun digg ahaanama kah mecemi sabbatah ayyunti gaanuun yaadhgin kaddam mece yaadhe. Samara loogi magaalah dhiinesokuy maaliya kee cidaddo maktabi sa'alaay Samara loogiya kaay magaalah ay faafayeh maktaba kaay awlaytuh yanihyan gifta Awwal Cabdu Awwal caddoyseh yanilaay baaɖotuy kaddah yanihyan warar akku geytimah yanim kee karta alle kalah takkeh tanihtan disneenaa kee kalahaay karta loonumuhuy magaala kaay ay faafay maktabak ruksat bee kalaha baanah yanin disneenaay master planak uroh carwa elle disimtan faddimu aytah tanihtan diraafeliy abaanah yanin disneena kinnukuy tamahal enkehi faddimtah tanihtan maacattooti gedho loonumuy tannah haɖxukuy caddoysam. Baaɖoluy kadda warar eddi akki warar kak akku decemi kaadu woo gaanuunu kiilo sidiixe xaddoy. Amoh ruksat alli waa maritteeta ya karta yizota marragagaca alli waa maritteeta. Namma hattoh kaadu karta loonumuhu magaalah ay faafaka biyaanam faddintahtan ruksat yanih gimbaata fiqaadhamma biyaanantani. Sidiixattoh kaadu gitaa kiilol master plana kiilol gitaa kee gitelle gedhakkee kee macanah budhaadhelle disintan faddimu ayta dariifaafili warar akku geytimaamik sabbata gaadu fanah akah xulnu decenemik sabbattohu hiyyaanamay ruksat alli waa maraay. Annaak baaɖo kuguttenih baaɖo doolat baaɖolu rado abah bukkoh xaddol tan tiya kadda tiya hiyyaanamay. Namma hatto tiya magaalah ay faafaka wonnoh namma magaalak ruksat biyaanam faddimakte wacdi ruksat biye kalaha annaak macanah woo yizota marragagaca elleenik wodihi dhinoh hiyyaanamay woo doolatak cambalsimakten ruksat biye kalaha taamita maritteeta hiyyaanamay. Sidiixattolu gitelle amaatuk sige baaɖoy awwonnoh hinnamma kaadu budhalle disintan faddimu ayta araxitteli gitaati alifak disak geytimaanah hiyyaanamay. Samara loogi magaalah dhiinesokuy sa'alah yanihyan gifta Cabdu Muusay Samara magaalaay pilaan le magaala kinnukuy pilaan teete keey daxrisaanamay diirkih neltan tiya kinni iyyeh yanihyan gifta Cabdu Muusay makaftiitteetal tanihtan marittey tu ruksat alle kalahay arooxa axayukuy magaala kaay pilaan baysaanamih gedsit sugeh yanimiy tannah haɖxukuy yasxassem. Samara xaddolu Samara innakik bilaanal disinteh tanihtan magaalaay. Woh kinnim sabbatalaay woo bilaan teetik baysuwah yanihyan taxbitteeta kaaduku teetik daxrisaanama dhintol kaaduku diirkih tanihi gubal yanihyan mari qaxana kak yanihyan mari faddimi kalaha fiqaada alle kalaha sinama haraxuwa yaxinih woo katamak bilaan baysaanami gedsit yanin nublehi adoytit kah disa haynihi gitamalinoh yacni qaanuunu kiilol yacni doolat kah xewi yanihyan raxla bar diso abah yanihyan mara sissukuk maacatta kah biyaninnaha disneh yanihyan gibra hayli. Samara maxay nanu horaak horal tabtu aytah tanihtan magaalaay macnaha pilaanal disinteh ya macnaha. Toh kinnim sabbatala nanu woo bilaan teetik daxrisa haynihi xiggiltah tanihtan horaltet admcuk sugusa haynihi tabisna gidi macnaha. Asinamah baaɖo xih yanihi ya kaaduku lowsis gubat haynihi. Toh kinnim sabbatala woo mari kaaduku digaala kaggelehi oh kaaduku elle faddimma tannala kattaataanama guba tanihtan dhinto ilaa nifanah tanihtan dhinto kaaduku kattatta haynihi xiltah tanihtan digaala akah geyaninnaha. Keeni kabinnoh hiyyaana macnahay. Fadhenumuy carwa dhisuhuy gaynuun akak kibba heehiy elle taamitam faddimtam yasxesseh yanihyan gifta Cabdu Muusay gitmaliinoh disimteh tanihtan carwaay gita fanah gacasaanam faddimtamay doolatakay diirki kinnim asxasukuy karta akah yaxeenih yanin maritteetay sagla alsih addatay dhiseweekiy baaɖoy kayim hinnamay too ruksatay beeh yanihiyya yasxaseh yanim kinnukuy ta 10,000 roh addatay been baaɖoluy disne abeeweenikiy baaɖo kenim akke waytam kee baaɖo banki fanah andabbelim tannah haɖxukuy yasxassem. Faxxenumu arwa disuhu kibbe henihan qaanunu giram faxxinta macna. Ene ki karta kaah yaqeenim hi, karta yaqeenim bura disah yanam hinna. Araha kaah yaqeenim. Karta kaah yaqeenik lakala, wo kifle katama kaah, muhandiswa beyyaha, kullin kaah missossa henihi, taamit tan dictaha yanamaha, disinab tan dictaha yanan kaah yatkuyeni macna. Sarra fenicitwa henihan maaluhu, sinama ducursum menihi, dallala gabata, yan kammeni ma faxxinta. Annah tanihtanih tan gitamalinuku ummatta is daxrisan faxxinta. Eddu culana ma faxxinta. Ahat geynu anah mara naharsi mara lama cattabenihi, elle xabu mara lama cattabenu. Disenu sugana makeni kaddigillelika. Samaral baaxu beyyihi henihan mari, ta taban ke koona ro haddata taama fana culan faxxinta. Culewe kaatekkeki samara baaxu banki fana haduure lemi yaadigenin faxxinta. Sissukuk taama fana culanan faxxinta yana macnaha. Samara takku, logyal takku, baaxu cisu. Afkilu henihan mari macna. Baaxu cisu, axewe henihan mari kaadu. Sissukuk loonu hanin carwaka, baaxu cisu, magaala hayfaafay kutbe bura, aldayyowaka, keenil tanihtanih tan. Cisuusa yafdicenin faxxinta heno. Macnaha, doolat maktabata, tanihtanih tan baaxu cisu. Sissukuku akah yafdicenin nahkaaduku farmu keni tatrusna. Baadalay daddos cokoluy abtahtanihtan missoynani Afrikalay bucure murti daddisonuhuy 30 bilyenih dollari cokol abonuhuy dagana culenimi warsen. Adaguk barra daffakotuy Abdulqadir Ali Dimu nehdayu selem. Baadakay daddos cokol abtahtanihtan missoynani Afrikaha baaxoluy bucure murti daddisonuhuy 30 bilyonih dollaray xatoho abelemih dagana culenih yaninimi caddoysan. Baadakay daddos cokol abtahtanihtan missoynay edde tenggelehtanihtan Senegal caasima Dakarala gersittehtanihtan namme heele Afrikakay maaciddi xaagiidaha koboruy gersitaka sugeh yanihiyay kimaalih ayro yumurricih yanim kaaduy warsan. Kobor gabaggaltil kaaduy daddos cokol abtahtanihtan missoynani Afrikalay bucure murti dadlisakay Afrikah baaxoray maaciddakay is dicitahtanihtan caranguba takkuhuy ittallukuy tiimakay taamitoon waanah yaninimi yas xessan. Tama koborih lakala tama koboruh gabaggaltil yayyecenihinene ikeraaro araxa dhagtuhuy baadaka daddos cokolih abtahtanihtan missoynani Afrikaha baaxoraha 30 bilyonih dollar xatoh yaxoon waanah yaninimi giggoysan. Tohih addakay Afrikaka daddos banki 10 bilyonih dollara koona sanatih addatay yaxuwah yanimih dagana culeh awwakay Islamic daddos banki kaaduy koona bilyonih dollar yaxuhuy dagana tama koborul culeh yanimi caddoysan. Senegal doolatke Afrikaka daddos banki missosseh Dakarala gerstehenihan koborutuy 30 ke ferey takkehtanihtan baaxoraka sacoltiy malxina 10 takkehtanihtan baaxorakaadu malokti ke daddos cokolih abtahtanihtan missoynanih adoytelle geytinteh tawwakay Afrikah baadalay bucure murti dadlisanamay elle duudumtahtanihtan gitetteliy baarluku walaleenih yaninimi Afrikaka daddos banki geytimeheniyan oyti yas xessem. Cafarakay manga farra temaha televizhiniki kattahtak sugtenihtanin daage ama gidetiyadeh gersi daagul sitta geynan famucuk raace. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.